Oh, don atum, pini neli labangso video pen labangso amohor along neli nanglitum aphan pachini ponji pen nangkethan ponji alamthe abang lalo. Rongpi Silon ahin pen labangso video kevan athe ke lahelo. Ilitum Karbi Anglong along, mate Karbi Anglong adang along abangke nangli kaselet le pulotangte ajat asai le klem pusitame, ajat arong le nangli tiki pusitame, esom pusitame, chokling tame apotsi neli pini labangso video along nanglitum aphan nangpaklang ponji ke lalo. Nimarli atum kachepaduk ajoine ladak Thengthe Bonghom labangso ke-e kesom pen katiki pen hedi athe kecholong apen kecholong pulote lahenlo don atum. Itum Karbi Anglong along abang la-an ho-or dolo pen la-an longle melo apotsi jo, Thengthe Bonghom katiki pen sitame cholongloklo. Mane thang lana ne pin pen mane dawai pipe pin pen sitame cholongloklo don atum. Lasi lalo don atum, neli lamthe abang nangpachinidun oilo, athe ke lalo nanglitum kadokave ta chinilo, la Karbi Anglong arat do-an sitame chinilo, itum dak Karbi Anglong abang longle me-o, e chokling som chokling sitame reng pu abangke nanglitum labangso video kelang along pen tame chinipo. Lasi lalo pu nimarli atum tame ke-e kesom selet le dai ajoine. Lasi lalo don atum, selet le dai ajoine athe tame cholongloklo. Lasi laso video along neli kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan choningri alam abang lalo, neli channel aphan chinghon pen subscribe tha, like, comment, share abang tingneri don atum.